Caution, do not hold button for more than 5 seconds. It's not my fault. Bitácora espacial. Me he despertado del hipersueño en un planeta extraño. Now what did you do? I just did what you told me. Estoy rodeado por criaturas extrañas y desconozco sus intenciones. ¿Quién anda ahí? ¿Amigo o enemigo? Amigos. We're all amigos. Me debo de haber estrellado y se me ha borrado la memoria. ¿Han visto mi nave espacial? We gotta switch him back. Precaución, no presione el botón por más de 5 segundos. ¡No es mi culpa! Bitácora espacial. Me he despertado del hipersueño en un planeta extraño. Mira lo que hiciste. Solo hice lo que me dijeron. Estoy rodeado por criaturas extrañas y desconozco sus intenciones. ¿Quién anda ahí? ¿Amigo o enemigo? Amigos, tío, somos tus amigos. Me debo haber estrellado y se me ha borrado la memoria. ¿Han visto mi nave espacial? Hay que arreglar ambos. Precaución, no pulsar el botón más de 5 segundos. No es culpa mía. Bitácora espacial. Me he despertado del hipersueño en un planeta extraño. ¿Qué es lo que has hecho? Yo lo que me habéis dicho. Estoy rodeado por criaturas extrañas y desconozco sus intenciones. ¿Quién anda ahí? ¿Amigo o enemigo? Amigos, somos amigos. Me debo de haber estrellado y se me ha borrado la memoria. ¿Han visto mi nave espacial? Dejadlo como estaba.